Tini 20 January, ADC headquarter o bo North East ni bibinno schedule elaka, bishes khe Bhattacharya, hwnkhe bo age theke ni sinilaijak West Bengal ni khoroksa khub senior citizen. Ashok Bhattacharya boni je sina nangmani, boni je koklam, boni salaimani pore boro babe man gwnang Chief Executive Member Purno Jamatia bai koklam sawi jeta nukjakha, jeta sinani mankha, abo belai kheno khakamani kok. Asole state government bahai khe ADC no deprive khe tongkha abo, baire tongte age hoito kisa saimano, kintu tini ADC headquarter thangmani pore teibo in details saimankha. Abo wngkha prothomoto borokno je budget je rokom naimani amtwi budget to kunu dino 100% budget ni rang tongmaya. Nini 1860 koti, 40 koti taka ni budget khe rohormani, approve budget wngkha 860 koti taka. Hwnkhe o 860 koti taka jeta approve budget, quarterly o jaga rang ADC no rwjago, 3 mas por por. Hwnkhe tabuk January mas ni tini 20 tarik, tei hati basang pore no mas thanai. Tabuk porjonto se mane je last quarter ni je rang, fourth quarter ni je rang tabuk porjonto se maya. Fourth quarter ni rang maya hwnkhe phainai maso beton bata rwnani nichoi osubida wngnai, development samungni prochur osubida wngnai. Kaisa abo wngnani thik ya. Bamfront ni amolo to kunu kunu jorao ek bosorni ja budget wngmani bebak rang se ADC ni rwi horo. Ete khaiye ek bosorni rang jodi prothom maso no budget wngmani loge loge rwi hokha hwnkhe o rang ADC o phaio. Hwnkhe tabuk jodi 700-800 koti taka rang rohorkha khe 700-800 koti taka interest se prai 8-10 koti taka ni upor, 10-20 koti taka ni upor rang wngwi thango. O bai onek samung humung tang mano. Kintu tabuk wngkha hwnkhe jeta manthai quarterly abo porjonto, abo porjonto maya, third quarter ni rang, last je quarter, a quarter ni rang abo porjonto se maya kho. Second je problem, o jaga nukjakha je ADC je somosto central sponsor je scheme ebong rajyo sorkarni je somosto bibhinno je scheme tongo, o scheme ADC no prai riya no hwnwi mano. Othocho ADC elaka implement wng tongo kunu kunu samung. Bamfront ni amolo wngkha khe central sponsor ni scheme, state sponsor ni je scheme, o scheme rok ADC ni yaro phaio, ADC todarkhe samung humung tangwi utilization certificate rwui, taile pore samung humung ADC bo tangkha, rajya sorkar bo tangkha. O jaga samung tangnani sujuk tongo. Kintu tabuk same government, sorry, ki je sorkar, othocho central sponsor ni je somosto scheme samung humung kwrwi. 3 number hwnkha khe tini CEM jeta samani kok, onek private jara abo hai swnamnai borok rok tongo, registered, onekguli authorized wngkorok tongo, jara scheme swnamnai rok ni dorkar, aborok pathokjakya. Abo ekei sorkaro tongwi, are abo se porjonto nunnotomo dayitto porjonto jodi government palon khaiya wngkha khe, taile pore obo to belai kheno khakamani kok. Aboni bisingo se tabuk o jaga je somosto subject transfer khe rohorwi, jemon agriculture, horticulture, fishery, bes koyekta doptor. nini subject transfer wngwi ADC no rwjak kha. Ari ja rang rohormani to nischoi department o rohornai, kintu abo to mark khainani dorkar state, mane ADC finance o. ADC finance o jodi rohorkha hwnkhe mark khaikha hwnkhe, taile pore bo khato bwswk rang phaikhe bo monitoring khainani sujok mannai. Monitoring khai bo samung bomtwi khe taratari khai man. Kintu borokno ekebare kichu phano janokya. Obo belai kheno onnai. Ar tai kotokguli je samung, jemon village committee, village committee to 100% khe ADC ni yago se. Village office saboni ADC ni se. Village ni almari ni chabi sami yago tongnai, ADC ni yago, village secretary ni yago. Kintu tabuk khnakha tini thangwi village secretary se ma aswkya. Borok block bai aro RPM borokno chalogo. Kintu Finance Commission ni rang bwswk phaikha bwswk tangkha, ADC ekebare guna akhore saimaya. Are ADC jodi saimaya khe village committee tamo choli tongkha? Village committee to ADC ni se. Kintu ADC authority no ekebare ondokaro tonwi borok state government no samung humung tang tongkha. Ebong oi je Finance Commission o je prai ang jototuku saimano prai 300 koti kasakasi rang. Aboni bisingo 150, 200 koti taka ADC o. Karon ADC village committee o phaio. O rang bahai khe khoros wng tongkha ADC authority borokni yago kunu doroni saimaya. Othocho niyom hwnkha hwnkhe je ADC CEM no borok ma khaina dorkar, chwng Finance Commission ni e block elaka o, e sub zonal elaka o, zonal elaka o, o village o aswk chwng fund allocation khaikha ebong o fund bahai khe utilize khainai abo guideline rohorwi borok ADC monitoring khainai, ADC bono execute khainai. Kintu tabuk hwnkha khe pura puri ADC chwngno borok khailai tongo, ani tamnai state government no block bai RPM mili no khailai tongo. Ekbare sompurno Sixth Schedule je ain ebong village committee ni je ain no violate khai government obo khai tongo, obo kunu mote mani nanani kok ya. Ar Finance Commission ni rang, are abo to jonosongkha ratio onusare phaio. Tamni bagwi only 5 koti taka Finance Commission ni rang ADC headquarter o sokphaio. Othocho abo matha pisu tamnai aboni pura boraddo wngo. Hwnkhe abo o rang ekebare mane tamnai nai mama chaita kana mama balok mase 5 koti taka. Ebong taklai year ni tabuk tini January ni 20 tarik tai 2 mas 10 din se tongsu. Tabuk porjonto 1 taka se rohorya kho. Ar Gram Panchayat ni jeta untied fund, untied fund jeta Bamfront ni amalo ba Panchayat Development Fund jeta Bamfront ni amalo Tiprasa ni bagwi hwnkha khe matha pisu 275 taka, ar non Tiprasa ni bagwi hwnkha khe matha pisu 225 taka, na, 175 taka. 175 taka, ayango ungkuni hwnkha khe 250 taka, 250 taka matha pisu. Ahai khe borat tongo. Orthat prai Tiprasa bai non Tiprasa ni 75 taka moto parthokyo tongmani. Kintu o rang 1 taka phano tabuk ponchayat doptor theke village committee o phaiya, headquarter bo phaiya. Hwnkhe ADC no pura puri rajya sarkar tabuk tamnai abo thokeo tongma kwlaikha, deprive khaiwi abo bonchona khaimani kwlaio. Abo kuno mote wngnani thik ya. Esara to jeta alochona o phaikha tini plan fund o je somosto rang rohormani, forest department ni 75% rang forest. Hwnkhe abo hai kheno ratio tongo agriculture ni, forest ni, ba oi je kormochari rokni je tax wngkongmani. Abo kintu niyom hwnkhe budget o, budget o abo pura puri reflect wngya kintu budget ni wngko je somosto boi tongmani budget boi o hoito at a glance aboni figure no rwnani sombhob ya. Kintu budget boi o to abo reflect wngnani dorkar. Nwng forest department ni bwswk rang phaikha, bwswk tax collection wngkha, agriculture bwswk tax collection wngkha, ba nini ei je bibhinno je revenue jeta phaimani, ba chini jara chakri bakri khainai rokni je income tax ni pore je tax phaimani, abo bwswk phaikha, abo to budget bai reflect wngnani dorkar. Kintu ADC authority ekebare saimaya, borokni ichha mote morji mote thuk rang ri rohorkha. Ahai khaiwi ADC o je manthai jeta sinani dorkar, abo wngnani dorkar tongmani abo khaijakya. Ar sobcheye tai kisa borok kok wngkha ekebare khubui guruttopurno. Abo kunu din wngya khu. State government jokhon budget khaio, ADC ni bagwi bwswk borat tongnai, pre budget, pre budget duita porjai wngo. Official level o chief secretary ni chairmanship e aro bibhinno department ni secretary tongnai, ADC ni CEO tongnai. Hwnkhe ADC tamo tamo demand, tamo tamo dorkar, tamni bagwi bwswk rang dorkar, abo bo place khainai. Aboni pore political executive o pre budget, chief minister, finance minister, erpore ADC ni CEM. Borok achugwi tei to CEO song ta kosong tongnai, kintu main borok political executive achugwi bo department o bwswk rang, tamni bagwi rang, bo jaga kormochari beton bata theke armo khai direction administration bwswk rang dorkar, planning o bwswk rang dorkar, ba development o bwswk rang dorkar, somosto kisu aro place khaiwi pre plan budget khaimani pore se budget o thango. Aphuru no ekta anumanik sai mano, ADC no bwswk rang boraddo khainani dorkar, bwswk khai manwi man, ADC sai mano. Sei rokom babe ADC budget khaiwi borok place khainai. Kintu tabuk hwnkha khe ADC no ekebare nungjakya. Officer porjaye bo pre plan budget wngphuru nungjakya, political executive CEM no bo kunu dino phano se nungjakya kho bo. Ei 5 bosor choli tongmani CEM kunu dino pre budget o masa ma ongsogrohon se ma khaya kho. Hwnkhe bo ADC tamung tong bai khe oro budget to mane to aro kok sanani jaga, demand khainani jaga, aro se nwng thangnai no right kwrwi wngkha khe abo to bahai khe wngnai. Bamfront etodin tongkha, abo hai ghotona kunu din wngya kho. Ar tai kaisa ottonto durbhagyo, ari ADC to rajya sorkarni bisingo no tongo. Hwnkhe ADC rajya sorkar plan fund o rang rohoro, transfer fund ba bibhinno fund o rang rohoro. Rang rohorkha hwnkhe tai pore o kaj kormo khaina thangtini tamo problem? Abo to nischoi Montri Sabha, bishesh khe Chief Minister, ADC headquarter phai se, ei je bini monitoring khainani, review khainani dorkar. Khanaka tini CEM saka, dui dui bar chithi rokha Chief Minister no, waisa ni bagwi phaiya kho. Ebong ei 5 bosor waisa ni bagwi phano kuno Chief Minister thangwi aro total je review meeting khaimani mari kwrwi. Othocho Bamfront ni amolo, Manik Sarkar ni amolo bosoro dui bar to jesakhe phano, kuno kuno bosoro khe tin bar porjonto review wngo. Er agini bo akino. Abo jodi wngya hwnkhe rajya sorkar ADC milile je bahai khe samung tangnai ba. Bo jaga nini samung tangthani problem rajya sorkar saimanani dorkar. Ebong ADC bo rajya sorkar nojoro tlangnani ekta sujog to review meeting o se. Hwnkhe ei review meeting se kwrwi. Hwnkhe aboni bagwi ADC ni je nangmani je somosya bo saimaya wng tongkha, abo belai kheno tabuk problem. Ebong ei je budget o rajya sorkar ni ichha moto khusi moto rang rwi hoka, others je central sponsor, state sponsor je somosto scheme tongo, aboni bo rang maya. Abo wngkha boro problem. Ar tai kaisa problem ni kok tini kasai phaikha, bishesh khe tabuk ei je G RAM G wngmani phole rega, Are ADC o joto rubber bagan wngmani, post culvert wngmani, slab culvert wngmani, bridge soling wngmani, ba ICDS maintenance tei kainwi bo khai onek kaj rega theke khai mano ba rega theke khaijak kha. 92,000 ni upor sudu ADC simi rubber kai rwkha. Aboni bisingo prai 75% wngkha rega bai. Hwnkhe tini 90 is to 10. Hwnkhe 10% rang ADC bear khaino mano. 100 koti o 10 koti taka rang ADC rwnai, 100 koti taka ni nwng samung khaidi, kunu problem wngya. Hwnkhe tabuk wngkha khe 60 is to 40. Hwnkhe je ADC pension ni rang se rwi mangraiya, ekta development samung tangmaya. Bo bahai khe 40% rang jogar khaiwi ADC elakani development khainai bai ragani bittite. Hwnkhe phainai dino ADC proshasonni samung humung taibo bisi jera obostha kwlainai ebong abo bhoyonkor wngnai. Ekebare samung humung ADC ni taibo maraktok bondo wngnai. Kajei ei rokom obostha wngnani kok ya. Rajya sorkar really no tini nete tuktak sai mano thik ase je rang puisa phaimani thik moto kunu kunu khate khoros toros thik moto wngya phano thik abo political subject abo ang ah jaga tini tisa naiya. Kintu jeta wngnani dorkar. Are chwng rajniti dol mot janja ja moto ba tongwi mano, wngwi tongmano. Kintu niyom to, official niyom to thik thak moto cholina nangano. Kintu official niyom porjonto tabuk thik thak moto choliya wng tongkha. Phainai dino ADC taibo bisi BJP ni ei character jodi poriborton wngya wngkha khe, phainai dino ADC proshasonni khetre ja phainai, je phainai ADC phaithung, bini pokhe samung tangna khub kothin wngnai. Tobe obo bo thik, lorai kheno dabi adai ma khainai, BJP to obo hai khe borok government to obo hai khe to chalogwi mangla khaina bo thik ya. Chwng borok khorang tisa nangnai kok kha. Ar tei kotokgulo je bisoi tongmani aborok hwnkha khe to ADC ni empowerment ni bisoi rok alochona wngkha. Tarpore ADC ni fund, ei je direct fund tan somporke orthat 280, 275 dhara bahai khe lagu khaiman. Meghalaya o bahai khe ei je Khasi Garo District Council o state government yago rang phaima pore bo jodi state government jodi within 15 days ni bising riya khe 6% penalty khaiwi rang rwnani je niyom kanun jetang tongmani, ei dhoroner onekgulo bisoi mot binimoi wngkha. Jai hok, tini ADC headquarter o thangwi motamuti bhabe ADC proshasonni kajkormo ebong ADC no bahai khaiwi aingoto bhabe borokno bahai khe deprive khai tong ebong ain beaini bhabe bibhinno khetre jeta hostokkhep deprive abo khaimani mari tini nukjakha. Khula mone no alap alochona wngkha. Jai hok, phainai dino bo alochona wngthung. Rajniti to tongnai rajniti ni jaga, kintu ain niyom kanun abo to bebak no mainani dorkar, kintu state government abo maniya wng tongkha. Ar belai dukhojonok ghotona wngkha, Tipra Motha ni duijon montri tongo, borok bo nischit teisa todarki khainani dorkar nangkha khaio, borok bo todarki khaithung, ei dhoroner obostha to choli manya, abono tini motamuti koklam salai mani kok.